Matayo esulalo kikanyete kape. Kocho ito kinyei saswamu nuka dolite kus kakonyene nuka itunga. Tetere yanyu nete kesi. Nara raiswa maata nuikote nen. Mamidumu nete ropiti kama ejai papa kusulo ejai toma kuju. Aso na ikoria inakineta nuka itim. Siri kituru arupepe kakonyene kon. Kwape iswa maata luke soswa ikotoma tukosia. Korro tinida. Tetere ito poloreti tunga. Abeiti katemari esatiar. Adautu adumune ropiti kech. Konyejo na ikoria inakineta nukaitim. Kinye kako ni kanako kediany. Ajenu nui samai nako teten. Korawa koni korna kaiyeya. Papakonda lo eseseni kaiyeya kiropi jo. Na ilipiatada. Siri raasi kwa peluke sosoi. Nare minasa elipi kobuete katukosia kasi siarinda nukairotin. Tetereta kanete kotunga. Abeiti katemari esatiar. Adautu adumune ropiti kech. Konyejo na elipene na. Kulumanarito magola kon. Kidagolo kinekoni kek. Lipi papakon lo kaiyeya. Papakonda lo eseseni kaiyeya kiropi jo. Ido na elipiata. Siri nyogo ete akiro atai. Kwape kaimo. Naare omitosebe. Irario kanuka akiro kechenu ipo. Aso siri kiputo kinos kangul. Naare jeni papa kusunu ipodasi yesi. Erenga kilipa. Aso kilipenente yesi kwanata. Papa kosi lo eja itoma kuj. Ekoni kiror kitala onai. Akoni jakanut kobu. Nuikoto kisama kakwapin. Kwape isama rekoto makuj. Kwa inakinaisho lolo ikosi nyamataluka lolo. Kishonoisho akos pesenin. Kwape kishonioso luka pesenin ikosi. Siri kiasio toma chodunio. Konye koyonai kama eja ilo karonon. Nara ajakanut. Ka pedor. Ka polo. Rasi nukon. Ikarukere. Amen. Nara raisio niete yesi luche akeche buchanareta. Papa kusuda lokotoma kuj kishonie yes. Konye araimamu yesi sioniete luche akeche buchanareta. Papa kusuda mam kishonie yes akusi buchanareta. Boboda na elungyata. Siri raasi kwa peluke sosoi. Luinyordido sireta. Naare munauneti reta kech. Tetereta kanete kotunga ebe elungete. Abeti katemari esatiar. Adauta dumune ropiti kech. Konye jo na elungia. Kinyonyo nene akinyete akukon. Kilosida akoni konyen. Tetere mamita kanuni kotunga ebe ilungi. Dimara ipapakon lo kaiyeya. Papakonda lo eseseni kaiyeya kiropi jo. Siri ngadana kinete kanuku sabara kwapin. Neemu na ariata ika jekel kama sikinda. Ido nebo kiati kokola kaka kokwar. Konye kingadana kinete kanuku sabara kuju. Neema memunara tika jekel kama sikin. Ido neema mu ebokiati kokola kaka kokwarida. Nara enepeja yako ni bar. Nepeneneja ikini ekon tauda. Atala na kakuwa na ngesa kongu. Aso araiteni yako ni kongu. Akoni kwa na kere echauni. Konyara erono akoni kongu. Akoni kwa na kere emutono. Aso ara emutona ichana ejai koto makon. Epolo chama amutonu ngien. Emami tungana nene pedori. Aijana kini jaka iyarei. Nara ara ella iye diopet. Komina lochei. Ara iboi keta kini ke diopet. Emeni lochei. Mami pedoreta ijana kini deke. Ka ijana kini abarada. Asodo katemari esatiar. Siri yalongongoete kanuka kusijar. Lui nyamete ka lui masete. Karaida kanuka kusuwat. Lui napete. Mamkere ka ijare itele karti nyamen. Ka kwanada anapito. Kose senata kwenye nukapak. Mame yete. Karaida idwenyi. Karda tukono kino mono. Konye itanyami kesi papa kusu loko toma kuju. Mamkere ka esi tele karitosi ngunu ketiai. Ngaibo ka esi kia longonge pedora yataki na keibud. Kanuki nyo ya longoto kanuka napito. Ko mito apechelu nukais.
kwape poloto. Mami tari tos ido mame ojiete. Konye katemari esatiar, ka Solomon da koto ma ebuse suke kere, mame sirito iko jokani kwape adio pete kangun. Aso araita na pedeke kwangini nyalu kaes, lueje asilolo, e chakario moi oupa. Mam kere ka itele kari ai tana payes, okwe yesi lwedita yun. Aso sirikia longongoto ko balasebe, kinyami nyo, arai, kimasi nyo, arai, kinapi nyo. Naare moetimo ngunu kere, kwabo ejeni papa kusuloko toma kujebe, ipodasi ngunu kere. Konye komo atabere yesi akeja kanut, kake dolteda, ido kiata kino ngunu kere. Aso siri yalongoto nuka moi, naari yalongongi moi kanukeng. Daunita paran aronisike.